Ocii oo kunnu, ci onongo omego-ni onyutte bot ocii, okwanyo ocii, otero ka ma gin meno-ni kiyiko iye, kun waco bot ocii ni, Ngat ma owaco lok-ki-ni bota muweko an angeyo bedo ngat ma gwoko gang pa Maria ee, ma tye kunnu. Ci dong ocii gona cim ni, Mego, wanongo gin-ni tye. Apenyo awu ogolo ni ka waromo golone ma kom nongo i gang-ngi peke. Calo awaci naka ka dong inongo cik pa luloc, icito kinongo rwot kweri, kinongo LC, jo-nu obino weng gang i Maria. Goyo cim bot Otim, gin oweko Otim pe ongeyo lok i acakine, Otim remone lyet, ci owaco lok ire, lokke pe buto i iye. Onongo kono dong okato kwede i yamo, onongo mogo en aye wao kwede wanongo gigolo gin ma weng gin mo onongo dong evidence dong peke. Ci pe wawaco ire. Owaco ire dong en i cawa eno-ni, odiko ma dong myero dong gitye gin ni luloc dong gang i Maria. Tim bene ye oa obino dong ocako goyo plan kit ma myero gigam ki Maria. Ci wiwa po ni Maria onongo Mary odoto gire ki tic iye. Wacito kunnu, ma wao kunnu, oo tim in dong iloko wa kong an atem lok ki jo mukene luwer mukene wanongo luwer dwong ata kunnu. Ma Mary odoro gi jo mukene. Co aloko ki Romeo, Romeo, kong wacitu ka moni, biacara moni nen calo tye, kony wa dong kong wacitu, wacitu dong weng abic. Ada wagwaro luwer weng mutoka ma romo acel. Lubanga tiyo ki Maria bene, ma dong wacok ore i yo gang a Maria ka ma watye ka gure gucik watye ka tyeke gin ki kancila abic-ci. Maria waco ki doge bot Otim ni, Kong wangaku gangwa ci nen gang man. Wunen wan atye cito gange ni, ci dong dano weng dong wa ya peko dong pe, wacito Lubanga aye dong tye ka yubo mo giwaco. Wa o gang a Maria, Maria yabo gete moni kenyo wadonyo, gengo waya mo ma gigengo ki bati, ci wadonyo. Ma wa o kunu, wanongo lutela tye, jo mo gitye ka, jo me church gitye ka lega, oting doko bot jo-ni kunu, ci omoto ne jo-ni. Dwogo cen, wan omedde ki boko lok kany me buying time wek nongo ka ada gwok lukin gang tye ki ngec eno ni bene pe obed ni wan luwer kene wangeyo. Lukin gang tyeko ka cokke ki gigwaro weng gibino botwa kenyo wabedo piny wacako dong penyo Maria. Wacako waco i Maria ni cito wa kunu ni pe obedo en aye onongo wan ni wamed gang ni wan watye cito gang ni wayubo pi tyen lok man man man. Ma ngat muwaco lok-ni botwa kome obedo tye ki ma moko ni en etye dok iye cung kadi wa i nyim kot me moko ni Maria otimo gin meno. Ngat ma bino gang Maria-ni ma nyeri ma wacolo ni buro nen calo ladek dok wek an atye CID atye malo i kabedo Ci oringo. Ma dong oringo, oringo dok bot ngat en bot kancila-ni calo latela woko i kom kwone. Ada en obedo bote. Ci dong kancila-ni oweko bedo gang i kunu. Ma dong lok obino, ci kicito ka lwiny cen. Ci dong ada oa openyo Maria, pien winyo lok awinya mokone tek nongo pe ingeyo ada ka ma oa iye. Ki dong, wan angeyo ni ajwaki tye me neno i gin ma jwi. Ajwaki tye i kin piny ma gicito. But ka pe tito in ka tito gire tyette, it is ok. Meno belief pa ngat acel acel. Ka gwok nongo dano ni dok konyo en ni pe peko wa onyo wan wapeke. Gin muweko wan wacito kunu en ni cal wa tye ma giyiko ngom gin oweko dong ocito. Ma nongo ocako penyo Maria, Maria oye ni cal tye ento pe cal pa luwer weng. Cal ma tye i kine obedo cal pa Bosmic keken ma en eketo pien en elego. En eneno jami ma tye manyen ka en elego iye. Ci en eneno onongo gin mo tye anyim pa Bosco wek en elego keto calle bino i lego. Ento wan luwer mukene-ni calwa peke, cal pa ngat mo mapat peke. Bene cal pa Bosco ma tye-ni tye i ot keken, peke kwede. Ma i bur-ni eno cal pa rwed tic ma onongo omyero obed rwed tic, pe cal pa otic, pe cal pa ngat mo, pe cal pa ngat mo. Ci kiweko en oyabo ot tyete-ni. I ot tyete wanongo cal pa Winnie Bike ma kiguro i leb tong cal adek ma kituco atata ci kiguro i leb tong ci kicuko i ngom mutima aye okur. I wi meja, i wi kom mo matitidi kite-ni onongo en cal pa Otim. Cal pa Tony E, cal pa Winnie BK, ki cal pa muno mo onongo tye. Meno weng vidio ne kimako wakato woko. Dok wec oter dano ka moni bot wec tic moni ma en otiyo. Ma calle pe pa luwer-ni, wamito mako caden kit ma en giyabo ki otte. Telo yo terowa kunu, wacito wagolo Romeo o kunu, wamoko ao i wi gin-ni Romeo olego. Owaco bene wek kany eni wi dyel, wi dyang tye wa ka can, ogol can eni pe giyel, ci giwaco polo tin dong gibigolo jami weng. Ci kicako lega kenyo, Romeo lego, Romeo waco ni en obino cak kwanyone ka yaka en etong. Kwanyo ada bayo matafali acel ka Romeo tong i bolo. Bolo wanongo wi dyegi adek i bur kunu. Gi cal pa dano ma giriyo kacel ma nongo girubo ki remo ci kitweyo ki kavera macol ki yugi yugi mogo lum lum mogo ki nyig jami mogo atata iye. Gonyo dano weng neno wang kamera waco ni gipenyo ni eni in itweyo pingo nane in iwaco ni cal pa lawer pe Winnie BK eni lawer ma dano weng ngeyo kenyo pud cal pa otim pe pud tye mege tye pa munu ki pa cware Tony E ki pa Winnie BK moni gin me acel wakobo ka ka ma en wanyo i wi dyang-ngi ocito wacako golo me acel i tenge oyiko i te yat aryo wanongo me acel-li wi dyegi aryo wi dyegi aryo-ni dong cal pa otim tye iye cal pa Sylvia Owori cal pa Tito Okello lagwe odilo-ni cal pa lamwaka Catherine en tye Omoro cal pa Cool Boy ma tye Australia. Cal pa muno-ni, cal pa Tony Ian ki cal pa Winnie iye mege dong tye iye. Mege-ni keto ki i wiye ma jo mukene gipeny. Kigolo eno-ni gitongo wi dyang-ngi ka i tenge acel-li wanongo wi dyang macol madit ma pud tye ka tobo atoba iye. Kenyo tye iye agulu mo matitine wai kikopo ma kiketo ot winyo iye tye iye gara tye iye nyig gin moni macol ma olunge i otuc tye iye gagi tye iye kalara tye iye yugi yugi mogo lum lum mogo ma gimino en cal pa dano-ni tye iye ci giluto i ot winyo ka dong giluto i agulu matin-ni ci dong gitweyo ki ki kavera macol ci kiyiko ki wi dyang-ngi ma bene kiketo i kavera keken ma pe iye gudi tye. Ka kenyo oweko wacako moko ni ada lok ma kancila-ni olwongowa iye-ni nen calo lok ada. Pien ma kancila-ni owaco pire-ni pe wamedo ki nongone. Owaco ni en onongo kiyubo cal madit calo posta ma luwer weng tye iye giketo tim tye calo en namba acel. Madit nyo calo ngat mo ma gitye ka cito gwok i concert ma mege nongo en bedo malo nyo cal pa otim ci pud mar wan luwer mukene weng wer madwong adada posta madit en aye kiruko i dog dyang meno nongo pud otero ni calo like 2 weeks ento ni wan pe wanongo kony waa ki kunu wadwogo i dyekal-li dok wagolo bur ma romo adek ma nongo en aye bene tongo ci waco ni ngo iyiko. Ma waa dong ki kenyo watero i police post dano onongo kin gang goyo Maria Ndeko kelo lok i kom wan luwer. Waa ki kenyo watero en i police post wacito wacoyo dogwa kunu ci giwacciwa ni water awac watero Maria awac wacito waweko kunu. Gi evidence gini weng en tonge ni ma ma ogudo cal pa latin nyako pa pa Winnie BK ki dyegi aryo giromo dyel acel romi aryo okwanyo en kwede weng ki cal pa dano weng ma kome tye remo remo weng kiketo maber ci water atera ma wapor kunu kigamo Maria iye waweko kunu. I following day ma dong dano odoki, an dong abedo pe, ento dong an aneno mere ma cal pa Maria nyo video pa Maria online, en obedo nyeko pa luwer, en bene pe ngeyo wa gang can, gang can obedo ka ngat mo ma wan aye watye ki nen kitero i keken. Not knowing koro nyo wiye owil awila ni video ma mege tye ci dong luwer. Ma kodi timi ene manok yam macalo an pud pe awinyo kadi ma giloko bota pud pe. An manok yam awinyo ni Maria gwok tyeko ngeyo dano loko gin. Ento an aketo i wiya ni nongo dano bango lok. Ki dong me aryo, an aneno Maria calo wiye moni mere ywayo yamo ywayo yamo lakite moni. Pien pwoyo lok, pien ngat acel acel tye ki kite. An ene atye ki kita ma dano ngeya kwede. En en mege ni an angeye mere kit me pwoyo lok but nongo me jok me nongo an pe angeyo. En bedo ajwakane onongo pe peko wa. Gin ma dong tin kelo peko nongo weko wan waneno calo peko ki tung botwa wan luwer onyo i industry me nongo i Uganda pien kadi in lamak video, in latim ngo bene itye iye neno presenters bene itye iye pien itiyo ki luwer en aye cal ma giyiko piny ma nongo kiboyo ki remo-ni tyen lokke ni ngo? Tyen lokke wan pe waniang. Gin ma oweko dano neno lok eni online pe tyen lok eni pe tyen lokke ni wan watye ka waco ni Maria latyet. En otyet tyette but cal pa dano en ma giyiko piny-ngi pingo? Aya mego mukene dong onongo tye i jang yat malo i winyo i ot winyo neno nongo timo ngo i gange kunu gin okelo lok oweko tin gwok ineno luwer tye ka cokke nyo dano loko ma gikeco-ni pi tyen lok enoni neno. Maria tye mutesi, wan pe wakwere. Maria dong obino kany obedo kany dong mwaka apar ki wiye. Kijolo Maria i rwom mo keken. Maria bedo kany, Maria wero, Maria timo concert. Wan atye wapoto i kome. En pud dong recently oyubo concert ma mege ma wan weng ocito wabedo iye, wa performing gire me supporting en. Wamaro Maria ee, ento gin ma en otimo-ni pe ginen calo gin maber. Ki dong adwogine, wan jo mukene ma nongo pe waniang cito obedo gin ango-ni, pe wangeyo, oweko nongo wamito niang-ngi. Eno-ni tyen lokke ni ngo? Gin ma wan omito me acel en aye kit ma dong police ogonyo en-ni, pien wawinyo ni ngat mo ocito kwija, kit ma police waco kwede, laco mo kenyo ma kome dit, ingeyo police gimaro cente, laco mo ma kome dit macol ocito ogonyo Maria, kome i cawa mo alok. ni Maria dong peke kunu, wan pe wagonyo. Pe wangeyo kono cal mukene ma watye ka timo ni pud tye kunu nyo dong peke bene kikwanyo oko. Pe wangeyo, pe wangeyo wa ngat ma ogonyo en. Gin na dong wan wamito, wamito kal kwaro konywa pien lok me jok pe tum bene i polic. Gin oweko wan atero Maria i polic, onongo lukin gang gugoye neke oko, so watero pi kwone. Gin na wan wamito, wan pe wamito gin mo nyo pe wamito riyo anyim pa Maria nyo kono balo nying Maria. Ocittiwa water en bot kalkwaro wek kalkwaro otyek lok eni, wek kalkwaro owacciwa gin nongo gingeyo i cik Acholi cal ka giyiko i ngom tyen lokke ni ngo bot ngat acel acel. Pien in pe iromo cito ka konyo ngat mo ma pe openyo in kony ni in ikonye. Kony in ikonyo ngat mupenyo kony boti ka yaka in ikonyo ento wan jo mukene ma nongo pe wapenyo wa kony be pe wangeyo ni in ikonyo dano i yo mene. Pe iromo cako konyo an labongo ngecca onyo mitina ni in ikonye. So lawor agoyo cim bot PA pa Rwot Acana ci owaco ni gin gitye ready me cung kwedwa, gin gineno lok eni online gitye ready. Diki i Monday luwer gucit kunu gang aroo. Gin gimito rwate ki luwer weng. Ka wan wanongo ni tic ki Maria tek, gin rwodi aye gibitiyo ki ngo? Ki Maria, ki cik pa rwodi nyo cik me tekwaro. Calo gin rwodi, gin aye gibicoyo karatac wek gicwal gang pa Maria-gi bot rwodi ma kunnu nyo kit ma gin lwongo kwede ki ganggi kunnu. Gicwalo karatac kunnu ma nongo gin aye gicoyo wek en ngat oa ki kunnu nyo rwot ma kunnu obin ki lunyodo pa Maria. Obin kwede kany botgi ka wek gicit gityek lok ki gang pa Rwot onyo bot gang kwaro. Meno gin ma tye. En gin oweko walwongo kacokke ni eni waneno calo gin ma pire tek pien ka pe ineno cal-li iwinyo awinya mogo nongo tye ka mo. Diki gin mo cako timme i komwa wan lutino acoli nongo pe wangeyo ka ma aa ki iye. An Maria pe tye acoli. Maria tye Muteso. Diki gin mo timme i komwa kany nongo ka cungune nyo ka dok peke. So ka watero bot kal kwaro gukonyowa kwede ci nen calo gin ma gwoki wabiywe nyo wabiloyo ki i leb tok. So meno en aye gin manok ma waromo lokone ma ka wabiloko nyo wabinyamo wunu wanenu wunu yo ango ma waromo o kwede bot rwodi gi kita wa o waloko kwede kunu gi ngo ma wan bene nongo watamo ni omyero gitim pien Ka in ineno mot, Maria pe tye ka tic kene. En owaco ni, Cal ma en eyiko-ni cal pa wegi tic. Lutic aye jo ma gicito ka tic ka tyeko bot gin aye gimiye ni en eyiki. Co nongo ngat mo gwok tye ma Maria tiyo bene kwede ma nongo en otero ka gwok cito bot tim nongo en ngat eno aye otero bote pien en gire nongo tye ajwaka romo tic. Wamito ngeyo nga enoni kadi ka wacito bot rwodi wangeyo Ngagi ma Maria tiyo kwedgi? Ka meno wanongo ni gwok gire en mutiyo mere ticce macalo en, ci dong kare paro dini ki en wek okony wan luwer o weng wabed free. Man tenge pwony.